ja läksime. Premium Liiga 30. voor, teine kohtumine Harju JK Laagri ja Pärnu JK Vaprus. Aga õnnestub sealt Kalaariks lüüa ja Aer oli see mees, kes jala tekitab mõnusa kõlakoja ja emotsiooni kohe rohkem. Pall karistusalasse uuesti, siin on nüüd hea võimalus ja mööda sellest olukorrast. Võib-olla isegi pigem väravahti, kes lihtsalt tegutses hästi. Jälle pall karistusalas, Harjul hakkab nüüd võimalusi tekkima. Siin on löögikoht ja Nõmm võtab selle ära, ei olnud. Ja kohe on pall käes ka jälle Harjul. Piht saab liini taha, söödu saab lüüa ka siit, Nõmm tõrjub jalaga. Nüüd hästi Pajo varastab palli Kelemendilt. Natuke jäi seda jala alla kinni, Vallik. Ja sealt nüüd nõutakse käega mängu, pall on lahti ja pall on väravas. Pärnu Vaprus vastu mängukäiku 27. minutil läheb seda kohtumist juhtima ja kes muu kui Marten-Kris Paalberg. Laseb jälle noole lendu ja see on väravas. Ja praegu tegelikult võivad kohtunikud ka endaga, ma arvan, rahul olla sellepärast, et tundus seal kõvasti käega mängu hõngu, lasti mängida ja Paalberg kohe karistab. Aga vaatame muidugi, ega siin ei ole mingisuguseid suluseise või muid asju. Võimalik rikkumine. No tundus küll, et kui seal üldse kellegi käsi või miski oli, algab kõik siit. Et siis oli see Harjumeeste oma, algab kõik siit, kus Pajo varastab palli. Kaugelt löök ja ei lähe palju mööda. Võib-olla natuke rohkem kui viimasel ajal. Nii et tegelikult oigus siin on šanss ja tuleb teine ja tulebki teine siit Pärnu Vaprusele. Vaprus käib vähe Baturintsi värava all, aga kui käib, siis nii, et Paalberg lööb. Paalbergi teine, Vapruse teine. Ja kas oli see Aeru pikk pall ette? Aga ennekõike jälle Harju kaevab endale augu lihtsalt ise. Vaatame kordust. Aga Paalberg 2, Harju. Hästi surub siin praegu Kaevatsi palli pealt ära Paalberg ja Vallik saab minna, pikalt minna, saab lüüa ka ette posti ja ma kujutan ette, et see võib päris mõnus elu olla, kui sa oled ikkagi, on seda aastaid olnud. Nüüd siit on šanss tekkimas ka ja tuleb üks tagasi ja eksivad samamoodi ka Vapruse mehed ja Kristjan Kriis on mees, kes selle eksimuse ära kasutab. Väga õigel hetkel Harju jaoks. Esimese poole ja lõpu eel lüüakse üks tagasi ja väravalööjaks Kristjan Kriis, temalt on neid väravaid vaja Eerme puudumisel ja selles olukorras saab palli kätte. Mängib tagasi nüüd teisest, vaid kolmandast lainest oli seal veel mees tulemas, ka Riimu proovib. Karistus alas sealt, võib. Tuleb see nurgalöök päris hästi sinna tsooni ette posti, kus mängitakse nurgalöök lahti. Rõmussaarelt pall värava ette, seal on mehi palju, sealt tuleb see ära, lüüakse minema ja nüüd on kõik. Ja nüüd laseb Igor Prins ka looma välja, see oli töövõit täna Pärnu Vaprusele. 2-1. Minu juures Harju kapten Andres Järve. Andres, võitlusest täna puudu ei jäänud, tahtmisest ka mitte, aga millestki siiski jäi 1-2 kaotus, valus kindlasti. Jah, et võib-olla kõige lihtsam seda mängu kokku võtta on sedasi, et kui ise ei löö, lüüakse sulle. Et meil oli väga palju häid võimalusi rohkem esimesel poolajal küll, aga jätsime need kasutamata ja kinkisime kahjuks täna Pärnule 2 väravat. Tegelikult, kui nüüd räägime just sellest, mis enne esimest väravat toimus, kuidagi meeskond oli näha, et tuli väga hästi sellele tänasele mängule, et need viimased tulemused enesekindlust andnud teile kindlasti kõvasti. Jaa, ma olen sellega nõus, et paraku jalgpallis niimoodi on, et kui tõuseb see enesekindlus, siis hakkab ka mäng ladusamalt toimima. Et jah, nüüd küll 2 mängu järjest oleme kaotanud, aga me oleme ikkagi mängus sees olnud kogu aeg, et siit ütleme niimoodi, et on vaja võtta positiivne kaasa, negatiivne sealt õppida ja ma usun, et meil on siin väga palju häid võimalusi veel punkte teenida.
Vist tundus teisel poolel natuke rünnakute lõpetamise teravust nappis teil. Te jõudsite karistusalani kenasti, aga sealt nagu läbi enam väravavahini mitte nii hästi. Jah, et ei tekkinud väga selliseid selgeid võimalusi, et nad vajusid suht madalale ära ja need pallid, mis me kasti üritasime panna, nad suutsid ikkagi klaarida ja kahjuks teised pallid me ei suutnud nagu nii hästi kontrollida. Et jah, seal on ka kindlasti, mida me peame juurde panema. Vaprus tegelikult praegu Premium-liiga kõige kuumem meeskond, et kui niipidi vaadata, siis suutsite kõvasti võidelda nendega, kõva lahingu anda. Siit tänasest mängust, nagu sa ütlesid, tegelikult ka positiivset kaasa võtta palju. Jaa, et jah, noh, Pärnu tubli küll, et nad praegu suudavad võtta siis põhimõtteliselt maksimumi enda mängudest, et ja nüüd nad on nagu jõudnud sinna kõrgemale teistele järgi ka, et ütleme niimoodi, et hooaja alguses lootsime ise ka olla nendega lähedamalt võitluses, aga kahjuks on see hooaeg niimoodi läinud. Aga tegelikult annab ju indu, et ega paberi peal ei ole nad teist, ei tohiks olla nii hirmus palju kõvem võistkond, et kui nemad suudavad, miks teie ei peaks suutma? Jah, et eks siin on nagu mitmeid asju olnud, miks me ei ole võib-olla nii palju hästi käima saanud, küll vigastused, haigused, et selle taha ei saa nagu kinni jääda, selles mõttes, et need, kes on, peavad mängima, aga jah, täna niimoodi. Olgu, aitäh sulle ja jõudu järgmisteks mängudeks. Ja Kevin Aaloe Vapruse poole pealt tuleb ka kohe meie juurde. Tere, Kevin, palju õnne alustuseks. Päris mõnus on praegu vist olla Pärnu Vapruse mängija. No pigem on mõnus ja kõik nagu käivad ühte jalga ja kui sul on nii talendikad noored mängijad, siis meie üles ongi neid nii-öelda aidata ja supportida ja siis see kõik asi ongi nii äge lihtsalt praegu. Mäng lahti võtta algusest peale, suhteliselt kohe jäite surve alla, Harju pressis teid kõrgelt, pressis hästi, samas nagu paanikat ka ei tundunud olevat kordagi. Jaa, et me teadsime, et nad võivad enda koduväljak ka, et nad võivad tulla, nii-öelda jälle uksed aknad veits lahti, pressida, aga me teadsime, kui sealt 2-3 korda läbi tuleme, siis lööme ära ja nii ka tegelikult oli, lõime 2-0. Küll lasime küll selle ühe õnnetu värava esimene pool lõpus, et muidu oleks veel rahulikum olnud, aga põhimõtteliselt oli meil nagu taktika, et me teadsime, nii tuleb, me peame sealt lihtsalt paar korda läbi minema ja ära lööma ja siis on juba rahu majas. Oli see natuke selline keskendumise probleem, värava või pikk pall ja lasti põrkesse pall ja sealt löödi ära kogu? Ja see oligi see, et muru peal see viskab meist lutsu see pall ja siin ta võtab kinni ja Ott ei arvestanud seda ja siis oligi lihtsalt, et ta tuli suure hooga, aga pall võttis kinni ja siis oligi valearvestus ja lihtne värav nii-öelda neil. Vaatasin Igor Prinsi väljaku kõrval, et isegi siis, kui te siin surve all olite, väga rahulik, jättis nii-öelda kogu töö teie teha, et üks meeskonna enesekindlus nende viimaste tulemuste pealt ongi selline, et ükskõik, mis seal mängus ette tuleb, küll me ära lahendame. Ja, et ma arvan, et ta vaatab seda, et kui keegi laseb jala sirgu või midagi, et siis annab vastu päid jalgu, aga kui ta näeb, et mehed toimetavad väljaku peal, räägivad, toetavad üksteist, et siis nagu tal ei ole põhjust nii-öelda ka seal paanikaks, et küll me lahendame olukord ära. Küll jah, kui tal tekib mingi asi, siis ta ütleb meile, et selles mõttes praegu koostöö toimib väga hästi. Vaheajal riietusruumis suurt kurjustamist polnud? Ei olnud pigem jah, lihtsalt, et paneme edasi, teadsime, et tulevad veel surve alla, nagu surve peale panevad, aga et hoiame oma mängu, distsipliini ja see peaks kõik positiivne olema. Noori mehi sa juba mainisid, Palberg 2 tükki jälle, vaikselt hakkab seal mitte klubi sees enam, vaid Premium-liiga üldises väravaküttide tabelis tippu ronima, et mis ta tooma peab, kui ta selle koha kätte saab? Ei tea, eks seda vaatame, kui see asi käes on, eks siis paneme talle mingid asjad, aga jah, ma ütlen, et see mees on Eesti tulevik arvatavasti, nii et jõudu jaksu talle ja ainult, et vigastused peale ei tuleks, nii et suurt edu talle. Praegu teie seis ikkagi selline, et edu sünnitab edu, võib nii öelda, enesekindlust, kõike seda ja siis tulevad tulemused ka. No just, et kui sa näed ka, et kuidas me jõuame, et see tähendab, et tööd on õigesti tehtud, teeme, usaldame protsessi, nii et nagu selles mõttes ei olegi midagi nagu muud öelda, et lihtsalt oleme selles protsessis sees, kõik usaldavad üksteist, koostöö on hea ja siis need asjad toimivad nagu väljaku peal ka. Korra saite praegu vähemalt hetkeks Transist ka tabelis mööda 5. kohale, Trans küll mängib siin veel täna, et sihite ikka nii kõrgele tabelis, kui saab praegu? No selge see ja, et vist on jäänud 6 mängu või midagi nii, et vaatame. Selles mõttes, et mingit lisaeesmärki enam ei pane, aga kui tuleb, siis tuleb ja kõik on nagu hästi praegu kõik boonus lihtsalt. Olgu, aitäh sulle, jõudu!